Molweni nonke bahlobo emakhaya, siyanamkela kwinkqubo uYoung Nal'ibali Storytellers. Mna ke ndiyathanda ukwabelana nosapho lwam ngamabali ngexesha lesidlo. Ndiyathemba ke kuba nani apha emakhaya nihleli zolile, nilindele ukuva ibali lethu elimnandi nephela elincinane elalimbawa nelingamameliyo lasoloko lisifumana lisengxakini. Khanolonwabele. Iphela elingamameliyo elimdaka ngebala lalihlala endlini ethile yayinekati. Eli phela lalikuthanda ukutya. Amaphela awanyanzelekanga ukuba atye yonke imihla. Heyi, oku kutya kwakuphekelwa le kati kwakumnandi. Heyi, eli vumba lalisoloko libiza umntu. Kodwa eli phela lalineempondo zalo ezimbini. Zazisoloko zixhuzuleka xa ziva eli vumba. Ungayiqho ebusuku kwigumbi lokutyela, uzokubhaqa uze ubulawe, uyandiva? Le kati ke yayithanda ukuzishiyela ukutya zakhe ukutya qho ebusuku. Kodwa yayisothusa kukuba xa ifika isityeni sayo, yayifika singenanto. Ayiqhelekanga le nto, yacinga yatsho ikati. Yimpuku yodwa engatyi ukutya kwam qho ebusuku. Yakhangela, ifuna impuku. Njengoko ikati yayikhayela elosela lempuku busuku bonke, iphela elingamameliyo elibrawuni ngebala laliphele yintsini. Le kati icinga uba inengqondo. Iphela elingamameliyo elibrawuni ngebala lalilinde ikati ide incame ukukhangela. Ngobunye ubusuku iphela elingamameliyo elimdaka ngebala labona ukuba ikati yayishiye okunye ukutya eyayiza kutya ke xa isusu salo siqalisa ukungcola. Iimpondo zalo zazisiya ngapha nangapha ngexa ilinde ikati ide iyokulala. Labukela inyanga idlula ithi chu efestileni. Oh, khawukhawuleze yokulala torho, ndilambile. Lakhalaza latsho iphelana elingamameliyo de ikati yahamba yokulala. Kwangaxeshanye ikati yabuhlungu kakhulu kuba ingadanga yayifumana impuku elisele. Phofu ayizange ive nkqu nevumba lalo mpuku. Iza kuthini ke xa intsapho ibhaqale yale mpuku? Izokucinga ukuba ndigugile, andikwazi ukuleqa kwaye andikwazi nokujoja impuku. Yacinga ikati iqumbile. Ngobunye ubusuku iphela elincinci elingamameliyo elimdaka ngebala langena egumbini lokuphekela. Lathi ikati azinangqondo, latsho licinga lithatha ukutya kwakushiywe ikati. Ngephanyazo kwakhanya egumbini lokuphekela. Kwatsho isikhalo esikraka. Yabaleka iphela, labaleka iphela, langabi nandawo yokuzifihla. Esi sikhalo sasivela kwibhinqa lalihlala kuloo ndlu. Labona iphela ekhitshini, ngoku lalileqa ligqiba ikhitshi lonke lifuna ukulibulala. Le ngxolo yodusa yabangela kokuba ikati ize ibaleka izokunceda ekuleqeni. Le nto yanika ibhinqa ithuba lokuthatha toti ebomvu yokuspreya. Iphela elincinci lingamameliyo layibaleka ikati livuya kukuba ibhinqa lalibonakala lincamile, kodwa lingayiqondi ingozi lalikuyo. Umama walatha waze watsitsa ngespray, ikati yathimba. Ethu, laze iphela laziva ligevezela amadolo linesiyezi. Phelana elingamameliyo elibrown, ungaphinde uze apha, ndizokube ndilindile kwaye ndijongile. Yatsho ikati njengoko ibhinqa laliphosa iphelana elingamameliyo ngapha komnyango wangasemva ngobumnyama basebusuku. Yiloo nto ke namhlanje iphelana elingamameliyo lizokuhlala naphandle kunye nayekati neetoti zezispray namabhinqa nezikhalo ezikraka. Kodwa ngamanye amaxesha kubekho elavumba limnandi. Shame iphela elincinci asoze likwazi ukuzibamba. Lifikile ke ixesha lokuba nawe apho ekhaya ube yinxalenye yeli bali. Kutheni le ntomzali ungalinganisela nenekazi belibona iphela lothuka? Nawe ke wenze njalo, ulinganise, uxhume, ukhole phezu kwetafile, ukhale, abantwana bakuleqe, njalo nosapho lungenelele. Ngaloo ndlela bayafunda abantwana, futhi ke bonwabile ngalo lonke ixesha. Masibuye ke sibonane kwakhona. Bye.